Mirilgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayamo bikas NBS na ikong no na taram nokseri. Mayangi mafamdo kudol tamchena bagidamakta nga si full horror istorya na uba maghagsyuko na laksari. Wari asigi mamingdi. THAWAI NAMMA. Wari asi hingli ba madil laikhidraba kanagasyu marilay na jadi. Pum na makwakal na mapungpa na sagasya dun isa pa ni. Soy kilan ki ba kaya yaurak labasyo mayam na ngakpi na ba kita magnulok na haisari. Hauksik amok tami na rasi THAWAI NAMMA. Numida ang wairam gimam silak laba matam maduda. Laikay miyam do yaw lang do na makoy sanggu siya naragli. Makoy nalakli ba yung do yaw rabada. Hanadagi haw na miyoy kaya masyo yung do dalay ramli. Polis karasyo mafamaduda sa itok to na layri. Yung dugi tonggal hik yaurak bada. Miway kaya man hik law na kong na doon nakapag makol tarakli. Mafamaduda layri ba nupiya nga ang dagi hauraga nipa pawba kaptaba yautri. Yung madugi manggol duda. Nipiya ma pibamsada na siraga taraga layri ba do ubada ahal lamal karadi. Yeng bangamdra to na mapita na kaplaga nakalamada laytok to na lay naghibasyo yaon. Nupido, masak asyuki matik pibamsado na siribani. Asang mamasyamado makok na gitarak pa ita na pungsot-sot to na kangsali. Mamay mamit adusu ikut-kut syalaga musyuk musyali. Masagi mafam kayada may na fuki bagisay pa mami kaya syutari. Mafi marola dusu laikom ngakta ngairi imot-mot. Masak pawa pa tiyanak ang luroy daba mawongda mama ito da kanagumba amana kotsi na kot kibagi mami kaya syutari. Piktak daw pa mama ito ihing na sari. Asigum laba tamoy syong ngay uwi raba mawongda. Nupi matyasi na maghoy ke mamang desido na layri ba si ubada layri ba mayam duloy na magkap na riba ni. Matyagi oiri ba mataw sida mama toy bidi wanta do na kapto na mayam na ising tado na laknari. Aruwisu magi mamang da layri ba maga masakchak mana ba sido na taraga layri ba ni piya do bo konkat to na kapli. Laikay gi layri ba ni pising do sang silak to na arubi bu tiyamjali. Adubu arubi di ang aubi kum lao kong to na kapli. Matanga sida di. Lailak to na maabog kapat hiyam labasu kap kano hay ba yararoy. Magi mataw do uraga lip to na layri ba pulising ado makoy masen onsin na do na wari sanari. Nupa amana. Kaino ni siri ba ni pisiga kapi ba ni pisiga masaksibu chap mana ba daw na tawdro. Amana mo. Kaji karak managada ba nati chap mani. Paibo kumboy rang gada pamali. Ay di nga say, asiba ni PC yung laga. Non kalak pada chak mana ba ni Pia mamukap to na layram ba do ubada kang pre kang lura ba ni nibang. Nipa ama do na. Hoy ne, nung ay tini tawri siya. Masak ipa pajarada na pamuida. Ado po sak manay hay bagiwani ni. Siri ba ni PC di mamay mamit ka sila fam kang dreda. Kanana po asuk tina hatok laga hundok piram liba no kang dine. As ubusong nida. Mana nga say taramba pibang madudi mangdaga udaw mali. Makoy na asyum na mataya madasatok to na wari sana ring. Makoy gi office harado sang silak to na mayam do da hayri. Mayam. Amuktang handok si. Nupi masa si postmortem bidamagda buda ba yararo. Mayam su ay koy na daw jari ba siya mateng pangbiyo. Sisi kara lap na laybiyo. Asi hay do na makoy ni pa kara sang silak laga. Asi ba ni piya do tanggat do na puge tawri. Adubu arubi na ni pa sing adubu intok do na hayri. Yaron, magi masasok ano. Nakoy ni pa amata na. Tazigi masasok ba yaron, sok ano. Si hay do na tazigi asi ba haksang dubu siya na kondo na laikri. Magi mataw do da layri ba mi sing do kari taw ni kang da na tumin lip do na lay. Ado pupuda ba diyada ba nina? Laikay ni pising ado sang silak do na. Arubi bu fa do na tamkri.
Hausikti arubi angaubi amugum tauraktunna mayamna fana punabang mamkhidri ngau khongduna thajabu kauduna kappu haurakledo mayamdu shukari di tauroni thajabu postmortem taunabagidamakta pukri kapayaba kaplamlaga arubi tapna kappadu lepkri hayengba amadi yengduna masha pumba tashilaga laikri magi mataudo lairiba laikaigi mising aduna yengduna laiba ngamdraduna makoi masen nungaitana wari sanarakli kamai taurino khangdrene manga chap hek manai thajado onthongna nungaikidreda nungsikraba chamjakraba angangina masakni mataune yengbagi penba naidaba machil manauni ayarubi gi matau si yengba ngamdreda ise thoibi sisu machagi khanbada wantha dana lai karam thodoino khangdren nupi amana mu hai hoine kana mangna asuk tamthina thajabu halamlibano khangdre asengba mi hatpado hek phangbagane mabu shu chap chabadandi piba oyechano ashumna numitte tapna ta silakpana numidangi matamda laikai nupi khara arubi hoigi mayumda makhoibu themjinbiba oina lairi hausik phauba arubi di ngasai thajigi asiba masaduna lairama mafam aduda munna yenglaga kaptuna dumak lairi imungdagi mama thoibi su kapna thoklaktuna wa mata haida arubi bu tapna konsilaktuna nahauna na amu mama machado kapminari arubi mama da sena konduna hairi ima ayam wari aikhoi thajado amu hanna aikhoi gi imangla leporoi ko ima ai thajabo yam nungsiye ma yam phattaba aina haiba mana indaban aina haiba mana taramlabadi haujik su mahak aikhoi ga loina na dum leiramgani madi yam pangbani ma mina haiba yam thajabani mabuk phabagini mana ngasi aikhoi bu thadoktuna chatkribasi thajaka oima mala o hayo ai ma yam uninge thaja nangla o ai thanda kamaina lehaudoino nangla khu thoibi su khangba ngamdraduna macha thajabu kauduna kapli adubu sikraba mi amatana ngasi phaubu hingatuna lakba yaukrabra thajadi sikrabani amuk hanna laklaroi adubu arubi di hingli madi sidri arubi kaplambadagi chak leptuna mami tungang sangang silaktuna machilda ningamdana solai aroki nangnani thajabu khatpa nangna soidana oigani nangbusu aina lemladi tharoi aigi thawai tharabasu nangbudi halamlagi arubi mamabu kolambadu tapna thadoraklaga mamagi mapido taithokpiduna hairei ima kapano aiwa mahaigi thoibi su machadi yengduna hayo haibagu manguk nomi arubina imana thajiga aigasa numit amattada pungpham amattada phaibok oina pokpiba natra taibang pansida aikhoi ani haksang tonganjarabasu thawaidi amattan aduna haksang anida nama yenaduna aikhoi ani haujik phaubu hinglakpa adubu ima thajana thawai namudu puraga chatkri aingonda thawai nama ama thamlamle mapung phadraba nama sinadi ai kuina hingba ngamgani thajati ma yaudravadi aisu hingba ngamlaroi adubu ima nangwaga ai thajige laman kungkini maduda mana penbiduna magi thawai namado aingonda piraklabadi ima ichappunna himinakisi asi hairamduna arubi fu haugattuna maga thajagagi kaduda sankre machagi waduda thoibi pakhatna arubi butana jarai adubu arubi kadu thonglon chenkre macha makainabagi maisa langlingai macha masisu mabu thadoktuna sakhigadra khallubada thoibi di makoktu puba ngamda ningamna kapcharai ashumna numitto haukre thajigi asiba haksang su puraktuna haunabi matung inna mathau mangam pangthoknaba sem sakre thajigi haksang do mai tharamdagi mikup aduda arubina thajigi mai thong aduda nungsina yenglaga pirang marakta momon noktuna machilda kari no khara hairibadu uraga
Lairiba laikai mi singsu masado tu sungba akiba pau. Masak chap manaba nipi hanina. Amana sing matak adu di hiplaga. Amana lepto na mapita na lairiba. Mataudu ubada mayampum na mag-iyeng bangam nadraduna. Mamay non tanado na laini. Asum na matam di sum hausinki. Tajibo halam mamihad pa do. Ngasi pauba putok pangamdri. Laikai gi miyam na su mihad pa putora uhay na kongsan kaya masangsinki. Adubu kana ba famnak trabada tap na tauramba pum na maglipkri. Adu magpu arubi na di. Hana dagi hauna pulis sing na tajibo haliba mihad pa do putok pangamloy kangbugum na. Angag panungay taba amat tapawda na tumina sumlayki. Numito, arubi ayuk ngantadagi imonggi tabaing kang luisin bayaba luisili. Makoygi imongsi yam na waba imong amadi nati. Adubu yam na nungay ba amasunati. Arubi amadi tazigi mapadi makoy na pungkak shawrak padalay kidri. Adubu mapa na government gi tabak amatawrambana madugi pensan kara pangbana. Mama na kaitel da figi dukan macha mafambaga imungdo makoy ohumtang ing nasikna ngay na laisarampani. Adubu hausik ti tase laitrabada imungdo punghang hangbugum tawin. Mamonta nokto na nungay da laisaramba imungdo nungsuk nungsana na wa ingangang na danalay na rin. Matam ko'y na matsalay kitabagi may sak na toy biya dusu dukan tok tabak ko'y rabani. Adubu arubi na wakal kasiktang oirabasu botana na bani haidana. Nga sidagi dukan pamba hauro haibadagi. Toy bisu dukan chana na batok lagi. Arubi na. Ima, fazena salo ko. Gari gado fazena to. Toy bina. Hoida, ima to age. Si hairam naga toy bi tonga alom da tokri. Maning on tok to na arubi de yengai. Arubi su mama na yengak pagi maram kang laraduna nokfe tauraga hairei. Ima, horen bora kara laira uko. Ay ima halak pa ngairamge, ngan halao. Toy bi su nokfe tauduna. Ima ngan halake, ning tijana laira mo ko. Si hairam duna toy bi mapira jena satki. Arubi su mama sat krabada laimay da fat pamtaduna kapli. Ning singai. Numit kodingi mama na sum na kaitil salam daida. Tasi na manggol da liplaga. Karigo matcha pol amay hekta mama da layra uhay na dum haibani. Hoy biso matcha da yeng laga nuk laga chatkini. Halak pada na matcha na hayrak pa atcha po to layrak pada. Tasi na haraw na saki ba. Makoy ahum nuk to na laymina kiba mayama do ning singlo bada. Arubi matamoy da may sakbugong chak to na wana kapli. Asum nang ihak layram laga, arubi fuk haugat na, mapido sat taytoy. Aduga imong da sang na, mapimaro loy silaga, yumdo solon silam na, magi gari masado taudok na chakri. Sumlak pa na, manalak liba yumdugi tonggal yaurabada, gari do kami. Kuy nalak ludabagi oiraba maali, mafamado yam no honglamli. Agoy baduda hay fetang yang namlaga arubi tonga aluda sangay. May tay umjaw oy na sao na sariba yamdugi sumangda. Al no pa mananong sayay raga radio dagi lilatado na mamin usalaga layrami. Arubi wa matangang dana ahal dugi manakta sang sindu na ahal do na family ba faktugi machida famlaga tap na kauray. Ipo ahal do sukauri ba do tara do na mamipang thoray. Aduga kanano haid ni yengagle. Arubi oiram ba do da momonok do na hayri. Hayma, isu oire. Ish kuire da ukida ba. Kana laki nang bo. Nama hoy di kaday. Arubi na. Ay tandalak pa ni ipo. Yay mana. Isu si dinong sikreda. Adubi bema. Nang nakaramba no, tajira arubira. Nakoy anise, nasagmana man kidana, kandok pam kang deni ipudia.
Arubi nungaitana mamay luktaraga hairi. Ipo, ay Arubi ni. Sidagidi, ipo na kandokpam kangdabado tauraroy. Ay tanda ngay hurabani. Ay ga sakmanabi amatta layraroy. Yaima, Arubigi matawamadi nganglak libawado tabada. Noklamba may tongdo hanjinduna Arubida yenglaga hairi. Kari taure, kaidawa yauri isu. Isu thajana kaidauraba. Arubina thajana laikidabado yaimada tami. Paudo tabada yaima mitludagi pita akiba kangaudi. Waraw na Arubida hairi. Hay, nakoibo isu laitraga ay mwanda hairaktriba karigino. Ay senakoigi asengba napuna tekhanda hairaktribra. Oh, isugi mataw mga pangthokpa amatte hek yahudeda. Nungsibanida ay sudo. Ish, kari paungunya ay ningasi tari basibo. Unthokpanida maray bagtida ay sudo. Arubi sukap to na yay madahayri. Warubi gano ipo. Ima iban. Taselay kidabada. Matam kaya ang aubigom layruri. Wakal losing amat da tokludri. Ado na ipuda paupi kidaban. Yay mawa makataraktre. Mamay non tado na kapto na laikri. Arubisu ado makapli. Ngay haki matong yay mana. Ado buibema. Isudo mataw karam na laikidabano. Nausari ba isubo. Mapu mana hek minung silay tanaloksin bikida. Bien kidredat mo siya. Arubi kaplang badutok laga mamit to na ayeng bamada ka na yeng doon hayri. Mina hatok piraga lang tok piram ba ni ipo. Wado tabada yayma shortingi. Ngak na arubi da yeng doon alay. Arubi na wa makata na hayri. Ay, mihat pa masakang ipo. Madugid ang magtani. Ay na ipugi manaktalak sa ribasi. Nasugi matempang biyo. Ipo, afafatatibigan. Taza at kibagilaman kumjagi. Mihat pa dudi, nga sisunungay ni Hingli. Madu ay yeng doon alay bangamti. Mahabuso ikwat magna, natraga. Tazigit haway magna halan ba pa ang ipo. Yay mahugsiksu, arubida ngak na dumak Hingli. Tasyeng nga si Arubi na haidorak libawa sing sitabada yay madi mangga chak mana krabani. Ado wakal kantado na hairi. Ibiyama. Nang na hairi ba sibo karino. Mihat pa do nang na masakang labadi pulista pa upisi da na. Karigi isu na mihat laga awa famda muktaga do ribano. Pulista taksi ibiyama. Ado gumawado hay deko. Ipo. Ay ko'y damak kananasu at chumbawail to biraklara. Ay na pa namihat pa do, pulis na masaktak labasu, karisu ka na roy. Yay mana, karigi no ado diha. Arubi na, mido, sanjaw pa iba imong amagi, matantapok pa matyani pa. Ay na pulis na taklura ba di, hena do makoy na ni pa ado po, siksin na tamkran. Manguhanda makoy na karisu tau bang amla. Madugi mahutta ni paado na ay na mabot ha sa hat kiba mihat pa ni hayba kangi hayba se kanganda na mabot ang japang bada hat pa paang masinat na di mabo ay na hat pang amlaroy yay masor sang no kondok to na wakal kalai karigumba arubi na wakal patawang amdrado na ni paado bo hatlura ba tuklara ba di arubi di awaf na tawa soydra ba ni madu yay manapamdi Asengba masu na trabasu, yay mana makoy masil manaw sibu. Asuki batik nung sijabani. Masuda masugum na kanjabani. Ado na wakal mo na kalaba matungda arubi da hayri. Nang napamli ba siya? Karino'y biyama. Nang nanipado wo hat padi, aray ba tabak ama oiroy. Hat labasu, nang di awa from the soy na tarani. Nang siyaw nga, adum na tao krabadi, nama na kamdaw pa. Wakal mo na kalaga na, tabak-tabak si. Ay isu-isubo halam liban ni padaw, liyam na tabati pamdi. Isubo mana hat kraga, mana nungay ni laybadi, kaday digi yagani. Arubi na, ipo, tazigi taway na,
nipadubu halanba nasuna pami. Thajigi thawai na su penjarani. Si haiduna arubi angaubi amagum noglai. Magi mataudu ubada yai madi matha sari. Tawgaduriba thabak asi araiba amata natti. Adumakbu masu thajabu hathiba nipadubu laman kumba pambana hairi. Adubu arubi isu thajigi thawai kauthoklaga nipadubu hekta haduro haiduna thajinbadi yaroi. Nipadu ai sida purakpa masangani. Nipaduna mafam asida laklabadi ipuna thopa matauduna ne. Magi matungda isu thajigi thawaina ko inahan bangamgani. Aduna taurabadi nipadu senpam lairaroi. Tapna pindraba isugi thawaiduna mabuti mihatina hatkragatabani. Adubu nipadu mafam sida karamna purakani. Asini luri base arubina aina purakani nipado aina mafam sida ipugi nakta purak pangamgani yai mana karamna purakaduri banangdia hajagasu masak sak manari banina nang ubada mana masak hangoidra arubina kangani adubu mabu aina soidana purakani adugidi ipuna karisu kanbigan nipado aina puraklaga tawgadaba singdudang ipuna siyam sabiyo. Yai mana, pare, tabak tawgada seksilo ko ibiyama. Arubina, hoi po, adu ibokti uti laitrabra. Yai mana, laite, machano pigi managta chatloni haiduna satkibani. Machano pido uningla mali, ayuktagi satkibaduna halaktrinesa. Arubina, ipuga ibokatang yumsida laibase nungaibra yai mana nungaite na kamdawngi isa nupi amatang yawjabadusu mayum pankrabanina ibani khaktamak laiba tabanidana arubina aikhoidasu matam khara laisidana ipuwa yai mana laithoksingaidana isu sidia nangsune sida ipugi sida toina lauko naboknasu nakhoibu shonmani Su taze laitre tabada nabokti onthok na nungai khraroida handakti arubidu khumlaktre tomina laikre maduda yai mana phare adudi nangsu hannana batawro thabak ama tawbada wakhal munna khanduna tawgadabani koibe ama nangna wa ama hainingbada ipugi sida hekta lauko arubina hoibo adudi ayamuk hankragi athubada ai nipadu sida puduna laksaragi ipu yai masu hoi ipu siyam saba pumnamak loiram lagi asumna arubi mayumda hankri mana satkibadu yengduna yai ma wakalda khalai iswargi nongdamdo onthokna chungkreda machil manahu phaiboksi pokpada aina laigi thauram pumnamak tawkribani matamdude su thajadi ing tapanupi macha madumak oigani haibase aina mama mapada haikibani aduga arubidi nipi oirabasu akiba laitaba tauge khankibada hongdaba Mingsel khaba ma oirakadori haikibani madu hojikti sap chana hek thoklarena sa wakalse khanduna yaima taugadoriba thabaktugi matangda amuk khanduna lehawi yai masi thaina dagi hauna maming satpa aphauba amaibam oiduna lakpani adubu hausikti ahal oisilaklabanina migi mayumda chattuna lai khoiramba singam kidabadagi yumda oina arakpa mi khara yenglaga laikibani thajaga arubigagi mapudo yai maga dinarakpa oibana makhoige thaudo wathok ama thokpada yai mana tawduna talaklibani maram aduna imung anise ashuki matik nakna loina kribani adubu yai mana sonjin kiba amadi arubigi mapu sulai khidabadagi lamnaga khara lapnabaga matam kuina unarudrabani ashumna arubi wakhal amada mangduna garido sum thaurakpana mayum yawgadaba khajik tangailaklaba matam maduda thonga alamadagi nupa ama khangthok thoglakpado arubina uhaudraduna nipa aduda mahaki gari macha aduna thomchelori nipa adusu ikhang khangna tusanki
Arubisu nipa aduda yengduna pakatna hairi. Kayam shoki. Ay uhawdre. Si haidana nipa adugi manakta sangsinduna nipa adubu hugatna buhopne. Nipa aduna arubida yengduna hairi. Arubia, nangbu kaidi yengaga thorino. Matayda satliba aibu thomjenge tawraisibo. Mi atopadaga oiramlabadina nang phubiramadaban. Arubisu magi maminga pallaga hairakpaduda nipa aduda yengai. Aduga tapna hairi. As danganba nang oira. Aidi kana bu malure. Aisu yum yaudore na matai sida tapna thaurakpani. Adu kai shoke hospital da chachiro. Ai gari sida sum salusi. Ngan bana. Yareda yam sokpanati. Adu khut yetchidi loinati amale. Nabana loireba. Arubina. Adu dilao hospital da chaluseba. Ngan bana. Yaremne phagi tawani daina. Soktida khara hubat paiwani. Adu nangbu kai saluino. Arubina. Thabak ama chalubani. Ngan bana. Oh, aisune imana hawaisar lairu sona lakpani. Noi sigi hawaisar yonbado. Adudagi adu lawragane tholakpadani. Nangna garina waisen birablibasi. Arubina. Adudi danganba. Aisu yumda sangagi. Nangsu satkro. Ngan bana. Hoi adu phajana satluko. Garido phajana yengaga thauba. Arubisu garisu kumamdri. Makhoigi thongalduda garido thausinkri. Ngan basu gari thausin khibadu yenglamlaga mamai leiduna satpa hawi. Masilda su tapna solai. Arubisa. Hanaga yamanadrini. Hanadi aiga thengnabada aingonda khanaba hauduya tawra leiban. Wagase aina ngangba phangba natti. Manada sum ngangamaga satkidoi. Adubu handak thaje leikidabasida masi pumong hongkri. Adubudi kamaina nungaidoinoda. Machil manau makhoi ani khakta leijarambadubo thajena misi sadana sikhrabanina nungaiba hongde. Ashumna numidang wairam oisilakadawraba matamduda thoibi kaithialdagi halaktuna imongda sanglaklaga arubi bu thirakpada arubidi thajaga magagi ka oiramba kaduda thajena hiblamba famungduda nga thaduna famlaga siema makhutna paiduna munna yenglaga lairam. Aduga siedubu makhutna siena mu paisinduna mamit khana yengduna laikri. Machagi mataududa thoibi nungaitana yengduna lai. Adubu tapna kawrai. Hibi ama Arubia. Arubisu mamana kawrakpaduda fuk hagutuna. Makhutna pairamba siedu maningda lotuna hairi. Ima halaklabro. Thoibina. Halai. Nangbu kaidawramlibano. Arubina. Kaishu tawdiye ima. Ima lakpa ngairambani. Thoibina. Lao. Imana bora laire saro lao. Arubisu. Hoi ma. Ay sak thongnanabasu tawragi. Si haiduna arubi sakumda sangkri. Thoibisu mafi marol hongdoktuna sakumda sanglaklaga. Mama masa sak thongminaduna chaminari. Kolik wairam loisinba loirabada thoibina. Ibema nangbu nathanta kaduda tumbadubu nungaibro. Imaga tumsira natragana nangi kada imasu tumuro. Arubina. Yani ima ay kada sumtungi. Thoibina. Pare adudi imasu tumurage ko nangsu phachena potharo. Si hairamduna thoibi magi kada chankri. Mama sankrabada arubisu magi kada prap sangduna thongdo chetna lonchilaga phone paiduna munnang ngayhak yengduna lay. Ngayhak tuminna layramlaga sor sangna hontoktuna arubi kanagumba amada call tawi. Ahanbada di pairakti. Adubu ani suba tawbaduda call do paikalaktuna nipa magi konjel na hairi. Kanano? Konjel do tabada arubi mihul do kanna songba helai. Kiduna songma mihul nati. Pindaba amaga loina na songmani. Mana tumina laibaduda phone dagi nipa aduna makol khara kalap tawna hairi. Ay kanano ne? Phone tawraga tumina laisibo. Ngaurabra nangbo. Arubina. Rocky.
ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯊꯥꯖꯒ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯔꯣꯀꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯁꯥꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯊꯥꯖꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤꯅꯦ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯊꯟꯇꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯊꯥꯖꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯤꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ パイꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯍꯧꯔꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯖꯈꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯔꯣꯀꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗꯅ ꯔꯣꯀꯤꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯗꯅ
nakoi ani di saksu sak manabanina aishu thajado aingonda amuk halaklabani khallaki nangsu mabu kaukthokro mana ingona nungsibadugumna nangnasu aibu nungsiuko arubi makhutna pairiba sieduda munna yenglaga asawbana phungalaklaba masadu fathaduna hairei nangnasu aibu nungsibi Rokina nungsige aina thajada nungsikibadudagi hena nangbu aina nungsigani adu arubia aikoini amuktang unasidana arubisu fatkomai unase nang hayeng thabak laibra Rokina laitida nangnabu hairadi thabak amta mawalaudida hayeng lau hairo arubina hayeng do ai thabak ama satkadabadi lai ithanta satpado tallaba aduna nangu oina samina sira haige tawbani Rokina yaine aiga salasi adudi hayeng ai laage ko arubina hoi adudi aishu thammage tanjaduda Rokibu mamanaba singduna kuimalle haidana kawrakle makhondo arubina su phonda gitari adubu Rokidi wari nungai man kidana arubida ngasai mathanta lai haikibado kaukthokiduna masu mamanaba singaduda onsilaga hairi laage kedurge minungsi wari nyak sabasida phonda mu onsenduna hairi adudi arubia ai thamage ko hayeng laklamdai da hairagi adu nangi number se nungsibi haiduna siap toksilagi ai thame ko si hairamduna Roki phone do fat thamkri ashomdadi arubidi ashaubana mamit ngangsilakduna ingamdabana masa pumayom sinduna thajabu kauduna kablakle mama takhini khanna masil men sinjaduna pena kapcherai ingaduma arubi kanana su thamjinbina balaitana magi famung adugi nakalda thariba thajigi famungduda munna yengduna penuna kaptuna dumak laiki mathangi namukni thoibidi dukan thokri arubi Roki ga pau faunaduna sananaba loisile magi bag to the su thang macha ma hapsinduna bag to pairaga thorakli Roki di wakal da gari su nungai taba khandana ahongba mata laitabagum makhoi thongala tu da gari khamduna arubi bo thoglak pangai duna lairami Roki ubada arubidi masado fathaba ngamjada manakta sangsinduna thangduna Roki da thinduna hala sira haidana khalai adabu Roki di arubi bo ubada gari du dagi kum tharaktuna nokfet tawna yengduna lai magi matawaduna hena arubidi masado nikna shawningna magi manaktamna prap changsilai aduga mana pairakliba bag-tuda makhutna humjanduna thangdu lauthoke taw adubu tanjaduda nganbana mabu kawrai arubia kai satoino nganba ubada arubi bag-tudagi makhudu tapna muk lauthoraktuna nganbada yengai Roki suwa fawring saduna nganbagi manak changsilaktuna hairi hai kaino nang kanano nupi manakta parpar ko changsiladana nganbadi Roki ubada munna thajadaba maga loinana arubida fat yengai adubu arubidi mangonda michina phawbu yengdana Roki da yengduna tapna hairi ai khoi laikai gi ibung singne Roki sela selao thengkhani Roki sunok fe tawduna arubi ga loinana gari do thawduna chakri nganbadi ingangna machilda solo koino asigni pasiri thajaga nungsinaramba ai khoi swaida toina lakpani padu natrane madi karigi arubiga koino ne padai selisano nganba wakhaldo amuk sunungai jatana satkriba gari du da munna yengduna lehawi gari manungdana Roki di arubiga nungsinarabani haidana nungsiba wari saduna arubiba mahakna yamna nungsibagi wa ngangli adubu arubidi mana hairibadu taraga mathamoidu sakpa summa henjalaktuna makhut anido paisinaduna khangli wakhaldasu shauna khalai kayaduna yengo kariso lanjadaba amagupna
Madi hꯧjiksu nungaina noktuna hingle. Nangbudi aina lemna thararo. Nangsu sigadaba numit paba yari. Ipudubu siyam saba loiraba sala. Ainang aramta harambanina. Amuk loiramdrabadi kamay tauni. Wakal mayam si kalingay arubidi ngasaydigi Rocky na nganglibadu tahawdrabani. Mana ngangbada arubi na sungkum kumlaktabaduda Rocky na. Arubiya, kaidorage tumina loiridubo. Ikairu nangbo. Ikairu nuda. Sidaydi aikoy ni sutoy na unaraga koibaga saladamni. Nang na saning mumfamsingdo ay ngonda loin hayro. Salusiba. Arubi na. Hoy, saluse. Arubi na lambi tak na sumlakpa na. Yay makoy gayom yaurabada arubi na. Yaure, gari suswayda kama mo. Ay koy ni sang minaro sila o. Rocky na. Kanagi yung no sibo. Arubi na. Ay koy ipugi yung ne sango sila o. Ibok to nay hay. Adugi hang balakpa ni. Rocky na. Yayay, sango si. Ay su hayang way nang laura kanda na. Ay gisu. Ibu way doy ni. Ado yang koy na di layro siko. Iba ni koy sa to walay mo. Si hay to na makoya ni tonggal to sang minarakli. Arubi di tao ko riba tabak si may pa kadrakan bada wakal sarang na nalai. Ado ko Rocky di monda ano ngay na. Gari so kato makuna hay na ako iba to hiyeng laga ngang musyung lep di. Sumang galep to na Arubi na kaurai. Ipo! Kauri ba do tara do na yay matuglay. Arubi bu ubada nok fetaw. Ado bu magalak minariba ni pa do ubada di yay man noklam mamay tonggo kangan hanjin kido na Arubi di yingay. Arubi su yay magimit yung panglara do na mangan ngong. Yay mana. Isu lagle da na. Kakalaw. Oo, ibungo nang su kakalaw. Sida pamulaw. Hay taribra ni Toyno. Arubi na fat hayri. Iyara ni ipo. Ibok masasungam da baduda kautok piruran. Ayadom imong da sangagi. Si haydo na Arubi imong da sangkri. Rocky su famdo na yay magawari sado na layhawri. Yay madi Rocky bu ubada asawa ni hen manawa kaya ngangda domin na famdo na lay. Ado bu Rocky di. Matong maram kang dana wa pangang dengang li. Himong dana Toyno ga Arubi ga wari sanay. Mapuro ay ba na tambadagi Toyno suwari pumbag ang labana. Arubi bu una ba da kapli. Ado kumahaksu tao ko riba tabag to kang bana. Yay manangarang hay bagi matong inna saga sana baga kara siyemli. Arubi su siyemli ba do yaw sili. Ay haki matong yay maimong da sangat to na. Magi kaadagi. Kari gumapot ang malawtok luraga para sa kumlom da sangay. Ado ga glass ang malawtok to na. Mana pairak libas sinduroy kayo'y tawa ngang sangang ba makum karada. Lai shon to na. Glass to da makum singdo tadaki. Ado ga mamit na. Toyno di yengay. Toyno suhoy hay bagum mangag nomi. Yay makatuwa to mapal da amok tokri. Ado ga Rocky ga kari no wari karamok sado na laikre. Toyno na tap na hayri. Ibiya maharubiya. Sige klase. Nanggalak minariba ni pa sida piyo ko. Sida yawriba sase. Loy na tao hayo. Masibot haglaba din niya. Magipon sida. Isu tasa na lak na ningumong da lak na bangam katuriba ni. Mahasanda na se. Isu na sikre ba dugong. Misi sada na masu may taktang ngobogong ngawraga wana sisano. Arubi na saga sana bagado butorak lado na tulak pa do ubada Rocky mango na nokfia tao do na yangay. Ado bu Arubi kitungda Arubi yung masaksak mana ba ni piyama mamit na musik mo makay lao na pang do na maya ihihigat laga mango na siyap tado na yangak liba do ubada Rocky pakat na fukhawali. Magi mataw do da yay man petaw na hayri. Kay daw rin nga. Rocky su yay madafat yengak do na Arubi da mo onsan do na yengak pa da. Handak di maan nga say uki ba do amok layram draba do da. Amok tak na famtaki.
Arubisu karisu haidana yaimada sa glass ama piraga glass amaduna Rocky da piduna tapna hai sase loina thauko aina lonban amata leman ganuko Rocky su Arubi de yengduna noklaga hai thaki Rocky na saro thaklibadu Arubi mamit kuptaba makai nokfe tawduna yengduna le magi matawdu de yaimana haibe ama sango nangsu naboka ne imungda thakminaroro Arubi imungda fat changkri ngai haki matung Rocky ga Arubi ga do sananaba thorakle yaimana makoibu thintok piraktuna Rocky gi mananga na pak thaduna hairi haibunga amuk thengna kisiko ipulai haurage chalo asumna Rocky na gari do thauduna makoi ni sum lakpada hantakti Rocky ngasai makai ge iman manadana wa madangang dana tumina laikri magi matawduda Arubi di thamoinungda noklai sum gari thauduna lakpana gari dugi mamangi Mingsel duda kanago manupi hamagi sabanda gari mathakdudagi zara kumtharaktuna makhada takribadu ubada Rocky khangpre khangduna kanna lauraga gari do brake khangpha Maduda gari gi steering aduda makokto yaisinduna marhai bakte I khara thukle adubu Arubi di gari su sokaudi ma sunga na Rocky de yengaga hairi kaino Rocky ya adu kana brake phari dubo Rocky gari su khumdana gari du dagi fat kum thakiduna mamang da laklaga makhada pak thaduna koyeng yeng magi matawduda Arubi su karinumba tawre haibase khangladuna yengduna lai ngaihak Rocky di gari gi maning mamang senuna yenglaba matungda gari da mu karaktuna hairi nangdi uhodabro gari thauringaida tu asigi mamangi Mingsel sidane nupi ama fat launa makhada kumthakribado uhodabro nangbo Arubina kaino haisibo aidi uhodena gari mathaksidagi nipi ama kamaina kumtharuktoino aishu mamangda phamini aidi kem uhode Rocky di masadu ipa pakatna tuminale magi matawduda mamit pena yenglaga Arubina nokfe tawduna hairi kaino chatlase laibak tu su itho amale kaisu kaide ai khoibani koirurasi Rocky sumarai baktuda haiphet paiduna yengi I direct paduda pakatna Mingsel da amuk yengduna hairi koibada kona chatlase Arubi ai sasi kaino mitok tawre kana no mi kharana wa ngangbugi makosu nakongshida sum taraga lei nangda kem tadabro Arubi fat lai thoktuna ningthijana phamlaga thawa sadana hairi kaino nangbu ngaurabro nungdang sunate angan basida kiriba haibadura nangi sibo nipa ya mandena yarisi yumda thilamo Rocky suwa makha takiri tuminna gari do thauduna Arubi bu thilami Arubi suwa langamata hairamdana mayumda changkri Rocky wakhaldu sarangnana gari do thauduna sum lakpada hauksik sumagi nakongda kanago makharagi khonjelna ngarang ngangduna Wari sanabagi makhol tariba makhol da Rocky gari thafom khangdraduna lampak amada gari do thausinduna khamlaga makhut ani na mana gongduna fat thachele karina tawrisibo kanagi makhono aina tarisibo as gyan gamda tadrida aina kongsibo koidoragemni yanga hangma lampak sida ithanda laira phawbo kanagi makhono batarisibo as ai ngawdorabra khangdida Shumna lairingai mana tarama makhol singdu amata takidre maduda Rocky soro sang hondoktuna gari dagi kum tharaklaga lampak tugi akoibada koina sum yenglakpada lampak tugi matai oirapna hauriba khongang pambiya dugi masamada nupiyama masam sangna thadoktuna makhong anidu hairaga famnuna lairibada ubada Rocky khangpre khangduna machilda solai his kaino siria nupi natro sida phamisibo asuk saukraba khongang sibu kamai kari jano kibu kine
Shumna mana nipiduda yengduna leiringai nipido magi mitmangmaktada shwai mangki auriba mataududa roki pakatna hongangaduda munna yengduna leiringai magi lengshumda khut amana pukpuk thari maduda roki matungda fat onthokna amuk yenglakpada kanasu leiramte ingagakna hongangadomda amuk yenglakpada magi mamangmaktada nipi ama Masyam na mamay pumba kumduna musin muwa makay liyapuna layramadu ubada loki di pakat na lampak tu dalaw kong na koy chenchel. Ado bumagi tungdasu kanagumba mananok tu na tanarakpagum tawrakpaduda. Masado pakat pahiyan kito na magi garido tam na yang na sensilaklaga garido ta fat kakatli. Ado ga masama tanda kan na law tu na lay. Mana tumna lairinge tanjadudani garidugi mataktagi kanagumba mana famlaga makong yan tarakbugum ing naing saraba ipat patharaba kongama magi situgi mapa makdada yan taraklibadu ubada roki mamit lauktokduna amuksu kanna lauraga garido mathong maram kangduna thauba horei adubu mana amuk hanna yengthoklakpadadi khongdu lairamdri maduda roki pakatna sor thabet honduna garido mayum tamna thauduna lakli mana mayum yaurakpadadi numidang oiram tari mamaga mapaga nasu luhongba machatkani haidana gari thaudorakpaga mapa sanaduna mamana gari manungdagi roki de yengduna hairei hai phajana lairamuko ngasidi chathunu yumda lengduna lairamu napa ibani luhongba machatlukige si hairamduna mamaga mapagadi gari thaudokduna chakri roki sumagi garido khamlamlaga imungda prap sanglaktuna mayai kara thariba sofaduda famlaga wakhal khalai kayo ngasi aingona tawriba mayamsibo as akiba ngakta michida uraga lairani aibu kayoragi shumna lairingai magi mathakta lairiba kadudagi nipi amana yamna hona law khongduna kapagi makhol tarak khol tabada roki mamit mana langkhatuna mathaklomda yengai masadu akibadi ngasaidigi phauribani adubu mayum oibana roki su akibadu phachelaga mathaga tapna karaktuna makhol tarak liba magi ka tamna sangsinduna thongdo tapna hangtokuna yengbadadi thajaga masak manaba nupi ama magi kagi mataktuda makungna nitlaga makukna laymaida pere haiduna makuk mamay onthokna duna mangona yengduna layrambadu ubada roki pakatna lauraga thongbu gam thingjeli aduga law khongduna mama mapabu kauduna makhada sentharakli adubu makha yautringai magi khongda kanagumba mana ta pharakpaduda roki istiaruda makok yesinduna tai adubu magi makhongdu paiduna istiaruda suro singkhatuna mathakta puraklare hairaga magi kadu tamna lakna inchanki roki hausiksu mabu kanbinaba lawba lepti adubu fataba midi ishorna sumabu khatpada thajigi thawaidugi misang sankraba mali roki na phana law khongduna su mabu kanbinaba kanasu laikidri hausikti roki masadu kibana kachilamada tasinuna thak niktuna lairi masadu su stiarduda singduna purakpagi mafam marang khangduna soklarabani adubu madugi saina adudagi akibana henkiduna masaru thak nikladuna kalakli hausikti mangona tawriba singse thajigi thawayaduna ni khanglabada hena masadu kiraktuna wangangba thokduna lairi adubu kanasu laitraba yummadu sinba thungna ninduna thajigi khonjona tengtha naoina kappagi makhol tarakli makhol to tabada roki tawfam khangda kiman khiduna kadugi mapadu sentokigi tawi adubu hangdoktuna lairamba thongdo khangthin thingjelakpada roki amuksu makoktuda shafu kana yaikiduna laimaida longna haithaduna tari manadumni hekta khibaga magi masamdo pairaduna thajigi thawaiduna lairiba upu singaduda lakna singla thomchelli
Hꯧzik Rocky, Saina Mayamduna Masado, Ling Mangamda, Masi Lingana Lady. Mapish Oro Taduna Kapling. Tanjaduda, Tajiki Tawai to the Masama sang with a fandoctona. Ing Naing Saraba Masaduga, Musuk Move official Sietuna, Mama I do the Dapam Tanayum Laraba, Akiba Fangna, no fear Tauduna, Roki Mamang the Library. Tasing na makut magna hatok pikraba. Shikraba miyamana. Magi mamangda akiba saktam to lep to na layba haibase. Roki kiba na masado niklaraban. Wangan mangamri. Dado na layriba masado hawgat na sinba sungamda wana kangba haiba do oiri. Ajadi Roki ki manak na tak na sumsang silat to na. Asang mamakut ato na Roki ki mamay na lakli. Tawrak liba to the Roki, kang mangamda, ik daw do na kapai. Magi matawo do bumun na yeng do na, taja di haw na nuglaga, kusin asyang ba do na. Roki ki mamay do bu, ihing na ing saba makay kotat pa horakli. Handak di Roki, kang do na layba ngamdra do na, o kong na kap do na laurai. Makut makong tin do na, say na kangai. Tanjaduda, 타식이 닉닉 라우라고 콘지어나 하이락 리바도 따이. 아이고 낭 나까시다 하티바니 오티바니 상하곰나 낭나 아이보 락나도나 하티바나다 낭슈 아이나 림나 타로이 핫가니 낭부 핫가니 로키디 아시바가 빵각 오이리 마샤 뿜바드기 따르ꯛ 리베 이트나 뽕요옴요옴리 Adubu tajigi tawaidudi magi akoibada laina paiduna kang na nokpalepti. Tauriba singdo yeng mangamdraduna Roki kaptuna tapna haijarai. Ay buhalo, ay amwari, ay hindre, ay buhalo. Magi wado taraga na hene na tajadi nokpalepti. Amok Roki ki masado suro singduna tonga udugi manakta lakta na langsili. Handak di Roki, gyan mang na takri. Ngay haki matong Roki ki mamaga mapagasu, gari tau silak na. Gari dagi makoya ni kumtar pada. Matagtalay di ba Roki kagit nga oduda, Roki na mamay mamit pumba, ihing na ing sado na. Mamit wisalaga lep to na laybado ubada, mamaga mapagado pakat na. Machabo kawi, makoy ki makol tabada oy ramali. Roki mamit manak, tap na pang torak to ni yeng lakpada. Makoy yung maduda, tasi na mangunde yeng to na, nokfe tauraga, nap to na makado kumtakriba to ubada, Roki kan na lauri. Machagi mataw to da, Roki gi mapadi pakat na, machagi katam na sinsinkri. Adubo Roki di, tasi gi akiba saktam to da yeng to na layringay. Yung to da nap to na layramba tasi to, magi manaktam na amok, kumtak hiba to dagi, matak lumda kang pai silak to na, Roki ba makada singtaray. Mamagi mitadi, tasya bu udaba na, macha matanda makada song tarakogum ukiba na, machagi manaktam na sensin na kapli. Roki do makado da, makok to pung say do na taraga sido na layri. Masa pumba lofum kangda ba maong da, tado na layri ba machabu konto na, mamaga mapagado tenta na kablagli. Madu ubada tajigi tawaido pen krabamali. Momonok to na mafamdo dagi mangkri. Tajiga Roki gasi. Nung sinaba ikoy tribani. Adubu tajena di Roki bu yam na tajena nung sijaki. Mana nung sijarabasu Roki di mabu tamoy sing na nung sibanati. Adoba no bi kaya magasu magaloy na ribani. Masi kang mana arubi na di taja da tatta na Roki ga loy na dana ba kayarak haikri. Adubu taja na Roki bu asuki matik aja kibana. Arubi gi wadu taki daban. Adubu nong ma Roki na taja bu sila si hayo na nung danga mada kautok laga. Magi mayum tam na puraki. Taja na arubi da hayo rabadi yarak laroy kandu na siya mada. Arubiya, nang aibo shawano. Daruki na aibo yam nungsiban. Ngasi mana aibo makoy da purani hayri. Ay sa lukike ko. Asyum na ito na tamlaga. Tak na arubi tahanda na ahingdo da tokibani.
Rocky'gi mayum yaurabada numittu Rocky'gi mama mapasu laytabagi tanja lauduna Rocky'na thajabu nupi oibigi ikai khumnaba manghallaba matungda mayumda amuk thingi hairakpada thajana yadabadagi makhoi ani khanarakpaduda thajana lau khongduna kablakpada mina takragani khanduna Rocky'na thajabu makhut pena phukibani adu faubada thajadi magi thawai tharabasu mayumda hallaroi haibadagi Rocky'na saina phauba mabu phuduna kihanki madu phau kanadrabada Rocky'na thajabu makokta lisaina hanjin nanjin kanduna hatoklaba matungda magi garida haptuna puraklaga amambagi tanja lauduna isingoi laikhomoi tauba khongbalamada thadaduna thanambani thajigi masakto mina khangdanabani haidana khuchinna sumamaiduda khotatlamlibani nauzaribi mamaiduda adubu mana adumna tauringai mi lakpagi makol tabadagi gari thauduna mafamdudagi chatki thajigi asiba masadu fanglabada polisna thigatlaba matu Rocky'na thajabu khatpani haibasi khanglabani adubu polisda Rocky'na sel piduna machil menkribani shumna haukibana mathangi nonganbada Rocky sibagi pau arubina tari paudu tabada arubidi mapukning pena harauna thajigi photo dugi manak sangsinduna munna yenglaga haisarai thaja haujikti aigi ningba thungle nangsu lairam leda nungai malai nasagi laman nasana singjarabani nangbu aina thauna phabini haigi hinglingai nangbu mina lakjakrabasu haujikti nangsu thauna phabi oire si haiduna pirang marakta momon noklaga arubi yaimagi manak tamna laktuna paudu yaimaga thoinugadasu tamle paudu tabada makhoisu masu thajigi laman khumle khallubada mapukning penjai adubu thajigi damak khanduna makhoi ahumdu amuksu kaminarami yaimana phare phare hujikti isuna laman khumkhrabanina taibang pangi awaba pumba thadoktuna isugi thawaina lairam lenda nungaina lairunaba ipuna sillagi asumna arubi suya ima khoidagi gari thaudokuna mayumda hankri ngasidi arubi sasinaba minok nattaba asengba apena minok ama matam kuhirabagi tungda maithongduda makalamna noktuna gari do asum thauduna lakpada lambida nganbana chatlibadu ubada magi mamangda gari do fat khamjilaga hairi dangan ba kai chatloino ngasidi aina gari na thengjenbidrabani ko mausagi mataugum arubina mangonda nokfe tauduna laknarakpasida nganbasu noktuna arubida munna yengduna lai mahagi mitengdo arubidi amok ikairaduna garido thauduna sakkige taw adubu nganbana fat hairai arubia ai nangbu nungsiye arubi suwadu tabada nokfe tauduna tapna hairami ainadi nungsiba kuireda si hairamduna arubi garido yangna thauduna chakre mana haujik hairamlibadu tabada nganbasu harauna mangonda yengduna lehawi matang asida thawai nama hairiba wari ase mapung phana loisinjari wari ase tabiraba matungda mayamgi wakhalda kari phawibagi haibadu kamena thambiramu aroibo ina mukka khurumjari